Kartoyono wis madok. Nah, kebenaran ngado kau di sini, Mo. Mo, aku nitip duit setoran ini. Aku nak ke Betung dulu. Pokoknyo aku dak tau menau, aku balik, ini aman. Paham? Aman, Bang. Aman. Aman, eh? Aman. Curiga, tumben kali kau hari ini romantis sama aku. Biar sekali-sekali lah, Abang. Kita kan suami istri, Abang. Tapi perasaan aku dak enak-enak kalau kau nempel-nempel ya ini, Dek. Enggak, Abang. Abang baik sama aku, Abang. Ayo, Abang, kita jalan dulu, Abang. Cie, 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 pacaran. Cak ya, cie, cak ya, cie. Mano yang kemarin? Aman, Bang. Yo, mano aman? Sudah beres. Mano duitnyo? Sudah di bude. Bude, bude, palamu itu bude lagi, bude lagi. Jadi duit setoran kau unjuk ke Butet? Ya kan, yang penting aman. Kito nak orgenan kayak malam cak mano? Oh, iyo, iyo. Kayak gitu lah terus kerjaanmu, Abang. Nyari kesenangan di luar, nggak kau pikirkan anak binimu ini, Abang. Tidak, Dek. Udah, kita pergi, Pak.